Maganu Annunniwi Beettuno Yesuusi Kiristoosiwiinni eltonna keeru baalunkura batiro'ne. Keerella heedhinoonni. Takleoso tenne lamalara bexaame sae qaafihonsa yaate bisubbaachewa insa aana hilire insa foto la'uro bexaami mundeessa huffay no yaate, mundeensa huffay no yaate. Qarrinsano mittu manchi ayimronni woxxaate ikkite heedhe tamaartewore ikkite heedhe beqqa hiikkitara usuranteworo mittu qanchi giddo cunfe shinanni noo lali gede beqqa hakkuyi gobbaanni heeshsho nookkiha lawaansa manninna mittu Tekile Gezzaanyi goxe haaqiiri waaqeenni hakkiichinni kae daye tamaarsiiseemmo leelleyo yee abbiyo qishatenni woy haaqe jawaawurrinni wodaninsa bexaami usuranteyo ilama betele komentuwansa kune laa dandiitina yaate. Bexaami dhagge ikkaho'ne yaate. Xonansho callate. Minu tunsichu gashshaanni marra''aaha ikkiyo gede ninke manna xiiwate coyi'neemmoha lawaansa mitu mitu mannira. Hakko mine noori konni Addaaminni kalaqamino manna mosi insa hakki Addaaminni kalaqamino mannaati yina geeshsha yaate. Bexaami orte raga beco baeorichi noo mineeti yaate. Kunino mittu manchi haaqeenni manchu hiikke marra''ama. Lemisale ninkera qeese noonke, paastere no, babbaxxitewo mayirege uyineenna agalaggalawo mannu noona insa leellinke yitewota even if ninke Luteri yaate. Luteri Jermenete menokusichi wongeellu ammanaano haaroo'mate woy riformeeshiinete annaatina isi abbiyo taaddisoomme haaroo'ma giddonni ninke doorre adhineemmo yaate. Maganu qaali gobbaa higewori mancho mitto ikkasinni Phaawuloosi ledo taashshine iso yiinota baala adha didandiineemmo yaate. Silezi Maganu qaali xawaabbi isiwa dayita ammanate calla yee fulino yaate. Hattee hedosi ninkeno mitteenni mittoommeemmo woy sumuummeemmo hedooti yaate. Hakkuyi giddo gedensaanni gini mite mite hedosi ninkeno adhineemmokkiti no yaate. Jooni Kalviinino hattonni yaate. Jaakoob Armineesino hattonni. Babbaxxitino ammanate albisaano beetekiristaanete dhagge giddono hunda Qullaawu Maxaafi harunsaano woy Yesuusi Kiristoosi harunsaanonni aante noo Qelemxoosiuu, Poolikarpiuunna babbaxxitino annuwa Ogistiiniuu, Pilaageesiuu babbaxxitino uminsa hedo hedo mitte mittente hedo aana wortino yaate. Hattee baala annuwankeetina yine ninke da'neemmo baala yaate. Mayira kuni Maganu qaali Maganu ayyaaninni mannu Maganu ayyaaninni marra'ame woy massagame borreessinohanna Maganu qaale ikkinota ammanneemmo daafira baalanka isinni keenneemmo yaate. Silezi beetekiristaana'ya marra'aanchi yiino daafira kapho halaaleho yee dadheemmo. Halaaleno kaphoho yee dadheemmo yaate. Maganu qaali giddo massine mayine borreessino baalanka jiffe halaale ikkinoha adhe himana mishshinoonte yaa። ስለዚህ ሁሉንም ፈትኑ ተብሏል እንጂ ዝም ብሌ በቃ ኮ ብሬ እና ኢንስቴሌ ikkiteyookki appe gede iimi dirrewo gedeenni sammine dadhina yaate። ስለዚህ ፕሮሰስ ያስፈልጋል። እያንዳንዱን ነገር Maganu qaalinni tamaariyo manni gede ikka noone በተለይ ኦንሊ ጂሰሰተ harunsaasine saalsiisinay jaba geeshsha yaate። አሁን togo yine kommentete mayi xonama hasiisu jajjabba mannaati pirofaylinsa e'ne la'nanni woyte bexaami yasaffiraal. Kuni yaa maa lawaa lawi'ne Bishop Deggu woyim mittu Tekilemaariyami insara layinki maganooti yaate. Insa usurturo usurammeemmo, tirturo tirammeemmo yee ammane ofollino mannaati yaate. Phaawuloosi mayyii yee matsaafa dinabbaba. Garramaa'ne coye Only Jesusete manni wole turgume haaro haaro vershiine dinabbawa Bayibile yaate. 54 turgume nabbawa. Hakkoyeno beco hune yaate. Mayi usuriyoro andafo. አሁን tenne kullayi woyte ይሳደባሉ። በቃ ሰቅጣጭ የሆኑ ስድቦችን ይሳደባሉ። Jajjabu manni yaate. Kunino wongeella anfikkinni sammine gobba baete gede lophiniro ikkinanni garaati yaate. Manchu amatenna annu ilame heere manchu fiizikaale togoo maala uddire heere Maganuno egenno xaqqa'ma hooga bexaami mittu qeesichu ashikara ikka mittu manchi mittu manchu haaqeenni marra'ama bexaami saalsiisa. Betele woxxaate ikkitinori Only Jesusete ooso. ወጣት የሆነ እንዴት እንደው በጣም jaware diyeemmona wedellicha ikkite heedhe mayira yuniversite tamarootto? Zemenawi lemina mittiki kifile zemenera nootto? Hiitto kapho halaaluyi badaga? Wole wuri መንፈስ ቅዱስ kaa'litaatana maalu እውቀት logically mind ደግሞ horonsidhe መፍታት እኮ ትችላለህ። አሁን ቤተክርስቲያናችሁ ውስጥ ወይም እዛ ህብረታችሁ ውስጥ ያለውን ውሸት ማጋለጥ ትችላለህ እኮ። ያንን ሁሉ ማድረግ እየቻልክ እዚህ ከኔ ጋር መተህ ትሳፈጣለህ። ስለዚህ Maganu qaali giddo borreessinoha Maganu uunonke አእምሮ calla uunonke አእምሮኒ logic ete calla bada dandiineemmo። ለምሳሌ Maganu qaali giddo mayine borreessino? ኢየሱስ ክርስቶስ Maganu beetto ikkiwo gede በሚገባ በግልጽ ተጽፏል ማለት ነው። ይሄንን አሁን ማብራራት አይጠበቅብኝም። ምንድን አሁን ያንን ምን ብላችሁ ነው የምትረዱት? አሁን Maganu annunniwi beettuno Yesuusi Kiristoosiwiinni eltonna keeru batiro'ne yaanno Phaawuloosi 14nte melektesira 13nte melektesira Maganu annu ayeti? Beettuno Yesuusi Kiristoosi ayeti? ለምሳሌ ኢየሱስ ክርስቶስ lubbo'ya mayira atera oommo ነፍሱን ሰጠና ሰጠ ይላል። ለማን ነው የሰጠው? መስቀል። ያንን እኮ እንዴት ነው ማትረዱት ማለት ነው? ቆምትን አነ ለጸነማ ጉርትነ አስቡና ዮሐንስ ወንጌል ጀመርትን እስቲ ናባብ ጳውሎስ sokkuwan nabbabbe Maganu mitto beetto tenne kalqe ነው gede አን እያንዳ አሁን ለምሳሌ እንፍጠር እንውረድ ከኛ እንዳንዱ ሆነ ማንን እልካለሁ ማንስ ይሄድልናል? አዳም ከኛ እንዳንዱ ሆነ ይታወት አዳም ninke giddo mittu gede iiminni dirrine qaalensa burduunqona mancho daninkena lawishshinke kalanqona ay soqqo ay haraawo ikka ማን ይሄድልናል? አይ ሀራውንከ ikka 48:16 ኢሳያስ ስናነብ ደግሞ ምን ይላል? Maganu mootichunna ayyaanisi soyino ena ልኮኛል ይላል። አሁን እነዚህን እንዴት ነው የምትረዱት? ወይስ ኪነራ አምላካችን እግዚአብሔር አንድ አምላክ ነው የምለው አንድ የምለው ደግሞ አምላካችን ማለት ኤሎሂም ነው። ኤሎሂም ማለት አማልክት ማለት ነው። ኤሎሂም ማለት አምላክ ማለት ነው። ኤሎ ኤሎ ለማ ሰባክታኒ እና ኤሎሂም ማለት ብዙ ቁጥር አመልካች ነው ማለት ነው። ስለዚህ ያንን ዘዳግም 4:6 ላይ ያለውን 6:4 ላይ ያለውን ሁል ጊዜ ከአፋችሁ የማይወጣ ጥቅስ አንድ ነው እና Maganu saseho ninke መሞት ነው። Maganu saseho ያመናው ድኑ ምቱ ነው ማለት ነው። አሁን tenne kalqete egenno mosinni tenne kalqete egenno Maganu መንፈስ nookkiha heeraa mannu misinni ይሄ ውሸት መሆኑ እኮ ያውቃል። መንፈስ ቅዱስ አጉር Maganu ቃልተን አጉር አሁን tenne ጥቅስ mitto ባያቸው ነውታ ናባቤ መክሮን seekke ናባቤ መክሮ ይሄ ነገር እውነት ነው። ብዙ ሰው አጋጥሞኛል። አጥቷል ነው ያት mittore መጽሐፉ nafa gumor isi isiyano gara lawa ተብዬ አውቃለሁ። ki'ne ledo hasaawa yaate korkaatuno አእምሮ ፋዩ manchi Maganu uunosita garuyi buqqeesi horonsira manchi እንዴት ይሄ ነገር አንድ ነው ብሎ ዝም ይላል? isa calla dikko አንድ ይባ calla dikko isi yinuሞላን እንዴት ነው ብሎ ለምንድን ነው የማያስበው? ስለዚህ ane ledo xonamate albaanni mine biifisira meessinante layira hasiissaate። ስለዚህ ከአኬ ki'ne galchine bobbansa bine ወንጌሉ አማናኑ አስናምረ ዲክ ባላችሁበት እንድትሆኑ ነው ማለት ነው። አሁን በኢየሱስ ክርስቶስ ያመኑ በኢየሱስ ክርስቶስ ልጅነት ያመኑ ብዙ ወንድሞችና እህቶች አሉ። ሀኪ ፉልቲኔ ሙሉ ወንጌል መካን ሱሲቅ ህይወት ብርሃን ቃለ ሕይወት አልልምነ ባላችሁበት ተጽዕኖ ፍጠሩ ነው የሚለው። ምክንያት ነው manchu noowa heere ንስሐ ሐዋርያት ቶና lamala fooliishona banbaede ሁሉ ባለበት ሆኖ ንስሐ እንዲገባ ያዛል። Maganu mannu baalu noowa heere yaate አሕዛብ yaate noowa heere ንስሐ gede ikkina mittu bayichi afanaaqala dikkino mitu mitu ደግሞ ወንጌላ ammanaano manna ninke church ewa abbate calla didonde mannu noowa heere woloota roduuwansa qayyarawo gede ሂዱ Maganu qaale hadhe heerenna ninke amme dineemmo ሂዱ ነው ባላችሁበት አስተምሩ። ከዛ injaano doogo qaxxalle ikkina።